Кийиит буолан 19 саастаахпар тиийбитим. Билигин эбээбин, хос эбээбин. Уонна оттон биһи бу Альбина Егоровналыын кини туоһу студенныы сылдьаммыт саха кииригэр бу Дьокуускай педучилищетын музыкальнай отделениетыгар үөрэнэ сылдьан Леонид Андреевич ырыаларын наһаа таптаан ыллыыр Ол курдук Манна элбэх киһи университекка, училищеларга үөрэммитэ буолуо, олор бары туох диэн ыллыыр эбит. Эйиэхэ эйигин таптыыбын, тоҕотун билбэккэ, доҕорум таптыыбын. Ити курдук сэмэйдик киһи таптал туһунан истэ, уопсайбытыгар ыллыыр эбит. Икки-үс буолаҕын дьэ. Оттон мин киэн туттабын. Тойбохой кийиитэ буолбуппунан Тоҕо диэтэххэ, бу Леонид Андреевич Тойбохойу төрөөбүт дойдутун курдук саныыр. Уонна кини 65 сыл анараа өттүгэр Тойбохойго тиийэн бу саат көҕөрбүтүн, бу күөх сыһыыны көрөн баран төрөөбүт сыһын диэн хоһоону айбыта. Төрөөбүт сыһыыбын билэҕиэт доҕоттоор, Мин сыһыым бу маннык доҕоттоор, Уҥуоргута тумарык буолан мэлийэр, Унаар хочо куйаара тэнийэр. Ман Аан дойду былыта манна мустар, бары күн күдэнэ манна мустар. Аан дойду ардаҕа манна кутар, манна этиҥ этэр чаҕылҕан тоһуттар. Халлаан манна үчүгэйдик халлар, салгын сайыннарар, от-мас тыллар. Арылыас кустук халлааны кууһар, күн тахсыыта туман кыыһар. Уҥуоргу кэриилэрин булбаккалар муммут туруйалар кыланаллар, кырдалыгар кыталыктар ыллыахтарын сөп, күөллэригэр кубалар суунуохтарын сөп. Маҥнай таҥалаах күөх түүнэ чараҥ атыннарын сүөгэйгэ тимирдэр. Манна кукуруза ойуур курдук үүнэр, ол иһин харыйа тыа намтаабыт дииллэр. Манна сирень сибэккитэ кутааланар, подсолнух көмүс бэргэһэтин күҥҥэ уунар, хаар маҥан Георгина салгыҥҥа суунар. Бу сыһыы.